chu Jangthang Touthang akitin ahi. Keima hi kahung pen kum chu 1951 kum ahin. Kachenna kholui u chu Silmei kho akitin, Ukhrul District, Phungyar Sub-Region gamsung ahin. Kapa chu thempu ana hin, doi houla ahin, doi bom khetna Pathen ana houte chu hi kahiuvin. Ahin, kapa chu keima kapenpen hin kakhohet masangin eina dalha tan, alim jong kahe tapon, amel jong kahe tapon. Ahin, kanu chu eina dalha kit in, ahin, kapi tehse khat chun eina vah a, kum 10 le kum 5 kum 6 chan gei hi, aman eina vah a, hichan gei chu hinkho kana man ahi e. Kachennau Silmei khomun a chun, thinglhang, Kuki Naga gal aum jeh in, kacheng thei tapouvin kahung jam uvin. Kahung jam u chun, hiche tua kaumna Urangpah na hin, jan khat meimei kicholdo dingin kageh uvin kahile, hiti chun gamsung voluntary hon, volunteer ho chun, nacholdoh theilou diu ahi, grouping center ibol diu ahi tiuvin, phat chu kachena kahile, tuni chana hi cheng kachen den ahin, hilai khomun a hin kaloinu jong ahinkho kichai in, hichan gei hin hinkho kahin mang e. Kaneo lai chun, doi bom khut noiya Pathen hou kahi jeh u chun, lammo veise tengle, loipi, silpi, ahiloule bong, vohcha ti hi ana that uvin tehse hon. Chu chu kithoinan kamang uvin, abon eithoi jiuvin, hiti chun hinkho kahin mang uvin kahi. Chule, kaneo lai chun mihon Pathen ahou chu kavet le, ka-otcha lheh jengin, ahin Pathen hou ding kati le kapi tehse chu anom poi. Pathen hou ho khu adam chachan ahou u ahin, mi veise hon ahou lou ahi. Nang hin naveise in Pathen hou thei pon nate tin Pathen hou ding ana khah in, ahin kei chu Pathen hou ding kakilom in, katha jong anom in, aman aseina chun, Pathen hou ho khu adam chachan ahou ahin, amaho khu Pathen ahou teng ule, itiham khat a dammo nanei uva le, akithoi thei tapon, hiti chu athi lele uvin ahi. Nang hi Pathen nahou ding jongle, navei nakisuh lhengset ding, nakithoi lhengset ding, chule chun Pathen nahou ding ahi. Chuti loule, hung veise le hung dammo le chun thoi le nakithoi thei tapon tin, Pathen nahou jeh a chu nathi ding ahitai atin, hiche jeh chun Pathen jong kana hou thei pon kahi. Ahin, Christmas lai le chapang hon golnop kum hi abol uvin, hiti chun mipi chu lentol lunga akichem uvin, golnop abol uvin, hiche chu kavet le, kakema kon kaven kahile, katha anom in, che ding la kajah achai in. Ajeh chu, kei chu, kaga potdoh poupou le, kagol hon, ei, june chapang khat ahung e, atiu le, uicha ten, gancha khat ahap uva, abop bang khat eibop uvin ahile, kajah achan kapotdoh nom pon. Ahile, hiche chu, ipi a kajachat ham itile, kangong a hi sa-o, kithoina sa-o, alui jong, athah jong, angampha jong um ta, alailah jong um, chule athah lih jong um, chule aivui khat jong iki-opi kit u, uicha ha jong i-opi kit u le, songkhol a jongle hop jou talou. Chuchu, igol ho lah a chu, Pathen hou chapang ho lah a chu kache le, ei, june chapang khat ahung e atiu le, ingong changa, uicha ha, aivui, sa-o ki-o ho chu, inuisat jiuvin ahile, ajeh chun kajahcha in, mi ho lah a jong chun kalhangam poi. Akiche jongle, june chapang khat ahung e ati jiuvin. Mi ho chun, seisetna nei jeh chun, kana jahcha in, Pathen hou lah a jong chun, kalut thei poi. Ahijongle, ijahcha jongle, kijao ding ham itile, kapi chu anom poi. Ati chun, ama thi chan geiya chu, Pathen hou theilou a kaum a, hita chu hinkho kana man ahi. Kapi athi nung chun, Pathen hou tang kate kati le, kani chu, kani khen ana um in. Kani jong chun eikhan kit in. Napu sa, napa sa lungleng ding ahi. Pathen hou in, in a khun mei tih khun lang atin. Kei jong in a chun mei katih khu jin. Hiti chu hinkho kamang in ahi. Nikhat ni kakigel gel le, Pathen hou lou kho e, kati u karoi bom u chu, thing do thei thei kakido in, in chala chikhai chu, kala ron kei in tom lang hampa lah kaga le mang in. Ahin atui khat jong cham nalai in. Karoi bom kale mang chu mihon ahet phat in, Jangthang in, apu apa ho, roi bom ale mang in, nop masah lou ding ahi. Le mang ding ahi jongle, tehse khat kou in tin thempu khat koi ro sah tata, ati uvin. Hiti chun eihou uvin, ahin kei chun khoh jong kasa pon. Ahin, kani chun eihou sen, nang tehse, naroi bom pei mang tang, iti. Hiti chun eihou se uvin. Hicha pat chu Pathen kahin hou vin. Kagol ho lah chu kahung lha pen in. Ahin, nikhat ni Pathen kahou vang chun ipi a kihou ham jong chu kahepon. Nikhat ni kol thinglhang kol busat lai ahin. Mi khat ni Hollet kiti khat ni achanga cheng. Ama chu akol busatna lou a bu a kol bu akhena chun kaga chen ahile. Ama chun Pathen thu eihil in. Pathen kihou hi sochatna ding ahi. Ajeh chu Pathen hou lou chu damun meidil a lut ding ahi, atin ahile. Ahile chuchu kei jong kahung kigel kagel in Pathen hou lou kho eta chu kahin hou ahin. Pathen kahou vang chun Pathen thu jong kahepon. Ahin Pathen kahou vang chun Hollet kiti aman Pathen thu seipehna damun a lut ding ahi ve ti thu chu kageldoh teng le Pathen kahou vangin sohcha ding jong kana kigingcha pon. Kavet teng a kaile, mei kiti mong mong chu kagel a kaile, damun chu kagel kop jin, tichun kichatna khat kanei nei jingin. Ahinla kalung jong mong thei pon, ahin. Sielmei a kon chun, kapa neopa khat hi, Churachandpur langa kichou ding kahitai. Kei sepai pension kahin, Naga thingnoi hon eihol hol phat in, Sielmei gam a cheng jou taponge, sun kah jan kah khat in kaidoh le kathi ding ahi tin. Churachandpur langa chou ding akigot phat chun, ama chun, nanop le kanung hin jou jin, nada le vang kasei thei poi atin. Tichu kei jong, jinga che ding le tuni lhah bep eihetsah in hiche phat chu kei jong, ajing kho a va chun kakithouvin, kaloipa a, nakitho phat le in hi ani ve tup tan katin hiche chun kadalhai. Churachandpur gam kajon in, Churachandpur gam langa kum li kum nga chu hinkho kahin mangin. Ahin KCA kitin, hiche lang mission khu. Hiche KCA houbung a chun ka um in, pengthah thu hi, 1967 dung hin. Mizoram a konin Lalchungnung kiti khat, evangelist khat Pathen thu ahung seiyin, ama chun pengthah thu ahin sei pen in. Ahile apengthah chu mi jouse pengthah jah jah jengin, ahin kei chu pengthah ding chu kapengthah nom in ahivang kapengthah thei pon. Kikhopna chun kache jin, hiti chun Pathen thu eihil uvin ahivangin, pengthah kiti chu kahe thei pon. Hiti chun hinkho kamangin, ahin khonung kei khat hin pengthah lou kho e kati chu kakigel in kaile. Ahile, ahivang kapengthah thei ding chu pon. Bijang a chun houbung upa ol din khat aumin, Thangkhojam kiti khat, ama chun Pathen thu eihil in, Jangthang napengthah lou kho e, ajeh chu eihon Pathen tahsan in lang, hop som maicham ijat pen lang, itobang tahsan in lang, itobang in houin kai pon tho jongle chun, Pakai Jesu nakisan lou le, nasuhchat lou ding ahi, ati phat chun. Tichun kadih ma hung chah jengin, ahile pengthah ding chu kapengthah thei mong mong pon ahin. Hiti chun hinkho kamangin, lunggim tah chun hinkho kamangin. Kaloi ho, nungah gol ho chu la pengthah jou tauvin. Adih adih lou chu kahepon, kei kapengthah tai, kei kapengthah tai, ti le kei chu pengthah lou pa kahi kit in. Ahin, Pathen na kilhan lou kho e, katin. Tichun CV John kiti khat. Tuhin Manipur lam tapon, tun gam chu magei tan, ama chun Bijang ahin, crusade camp khat ahung bol in. Hiche ni chu kei jong, hiche ni chun, tuni vang kilhang tang kati, kakilhan lou a kale, pengthah lou ding kahitai katin. Hiche ni chun, CV John chun thu aseiyin, asei jouvin, Oja pu amin vang chu kahe tapon. Lamka English Service a lamkai pa khun counseling eibol in, hiva chun. Oja pu kei hi kapengthah thei pon, abang le pengthah in kakigel in ahivangin la kapengthah lam kahepon, kalung ase veve me kati le ama chun Pathen thu eihil in, nakilhang nom am, ti hi kilhang tang kate katin. Bijang ECA houbung, tukhun building asa tauvin houin ahin, hiche lai chu bi in, gam a kiat bi hi kisa houin ahin. Ima chun kei jong, hiche ni chun, ama anga chun kilhanna kahin nei in. Hiche chun pengthahna chu kahin nei tan. Kalung chu lungnom mo lheh jongle, kei vang kapengthah tai, kahe tai ti chu kaum jing. Ahin abang le pengthah lou kahin tin, pengthah kahin hol ji het in, kahol vang kamu chom be pon. Ahin aseina chu kakigel lhahna chun, Pakai Jesu hi kei dinga thi ahi ti gel jong kahin gel thei lou ahi. Ahinla hiche chu kahin gel thei tan, Pakai anga chun kilhanna kahin nei chun, hiche chun pengthah kahi ti chu kahin kigel doh in. Hiti chun hinkho kahin mangin, Selmei a kahung le hung kit in, houset eipohsah uvin, abang le hou lamkai jong eituhsah uvin, mi kalhom jeh u chun, haosa jong le chun tukum a boi behseh e, houbung chairman toh u ti, abang le katoh, abang le secretary toh u ti, abang le BY chairman toh u ti chu, haosa kahi vang chun, abang le lamkai eituhsah uvin, alen jong eituhsah uvin, aneo jong eituhsah uvin, hiti chu hinkho kahin mangin. Hitia, Tangkhul gal a kona hilai kahung jatdoh in jong, khosunga hin, Urangpal khosunga hin, mi lhom kho khat ana kihi jeh chun, ave uvin, hilai kaumnau houbung ho fundamental ana kiti in, a fundamental jong chu ipi hi kiseina jong kahepon, ahin ahin sei uva le, Pathen thusoh, thutah houbung khat ahi ti chu kahin hedoh in. Hima chu amahon jong, kei chu aching jong kahipon, athem jong kahipon, Bible jil jong kahipon, ahin hou lamkai, chairman in eilheng jiuvin. Ahin, akah kah le chun kakilha jiuvin, mi umlou jeh chun. Ahin, keima in pohsah nau hi, adang dang a ho chu, abang le kum khat, kum ni ti chun ahin, phatah a kahin pohna hi, 2013 kum a pat chun, tua pat na chu 2020 chan hi kahin pon, 2019 chan, kum sagi hi kum get na hi kahin pon. Ahin, tua chu kahung dammo tan, kahung dammo chun, lamkai jong chu eikhel tauvin. Hiche bana chun, houbung jong chu ahung kikhel kit tan. Tuni chan gei, houbung jong chu ahung kikhel tan, dam jong kadam tahih in, houbung a tuni chan gei hin, ima jong kapang chom tapon. Houbung member chu, tuhin KBC jong kahi tauvin, KBC houbung a kaum uvin, houbung member vang kahin, houbung sunga chun ima jong vang katoh chom tapoi. Pathen phattheibohna cha numei thum pasal khat kanei jin. Ahin, pasal pa chu Letngam akitin, ama hi adongpen nu chunga ahin. Lekha ahin sim pen ahile, ama jong hi aneo a pat mi veise khat ana hin. Jongle accident na hi atoh jingin, thisan a lunglung jingin, vei thum tah thikhel tin thisan lonna accident atoh in, neo laiyin. Ahin, ama hi mi veise tah ana hin. Kalunggel chun numei ho la chomkhat adam le nei jou tauvin tin ama beh hi lekha kisimsah le ti hi kagelin. Ahin lekha kahin simsah in kahile ama mi veise ahi jeh chun, lekha kasim thei poi, kalung avai e, kadammo e, chuche net kanei e, ati het le, kei kalungthim hi akipah thei poi. Hijeh chun ama lekha simna ding toh, chule akijenna ding doctor ho toh, pharmacy doctor, hospital doctor ho ivetsah le la, anet jong ima jong u hedoh chom lou, ama le thi kigo ji ta, hiti chun kalung agenthei jin, ale, akijenna ding doctor kahol ji het le, kalam jotna chan a chun kalungthim in Pathen koma katao jin. Hiti chun hinkho kamangin, kalung agim mama jengin, ahin acheina kheh hin, Oipu Demsei, ama hin Samusung sikul a khun, khomun a khun sikul khat abol in, hiche va khun, va chun, thuboi jeh in lekha jong hi asuh asah jong asim tapon. Ipi jongle atahsa jong alen tan, kala thi kisimsah henu katin, Oi Pu Demsei te nupan school abol a chun, kakoi in kahile, adammo aveiseh jeh in, school jong kai lhung thei tapon, October lha chun ahithei lou phat in kaga ladoh in, in a kamu umsah tai. Ahin, kum lhungpi a chu hiti chun lekha jong sim tapon, tachu ama jenna chu hinkho kamang uvin, ahin, kum hung lhung tan ahile, lekha sim lou le thei tapon, i kilo di tam ama la aveiseh na dammo in, lekha sim thei jong um tahih in katin, ahin kadong men chun, Emmanuel English School Jaingangpokpi a khun, baki in admission kaga bol uvin, chapang phabep khat kapuiyin, kin dai kan la in, amen siki jong pe louvin, admission jong bol louvin, athu chun kaga bol uvin, sum pe lou chun hiti chun ahung kai pen in ahile, ahung keina chun, Pathen lungsetna jal in amaho class a hin, kum khat, kum ni tabang hi fee kape in, class 5 ma asim pen ahin, Emmanuel School a chu kum ni tabang fee kape in, adang sese vang chu ama hi amaho class a asang pen ahi jeh chun, oja hon tuition fee ave jiuvin. Admission vang kabol in tuition fee vang kape pon. Kum ni tabang vang chu, first chu ading jou pon a class uva chun. Adang sese a chun, class 5 ma pat matric chan chu kum ni fee kape in adang sese chu ama chu asang pen ahi jeh in tuition fee chu ini ve uvin. Hiti chun lekha ahin sim in ahin. Ama hi mi veiseh mi dammo jeh chun i kilo di tam kati jin, kagel jin pen le ama jong, matric hi kipen tin kifail tale kipass tale, akipass na jongle hoilang school hoi school pha la kai jou pong ting, i loi gol in gamchom, mi loi gol in matric kache le Shillong a kakei ding, Delhi a kakei ding, chua kakei ding tin asei jong kei in. Akei hi pass jong lang la hoi ma jong kai jou pong ting. Itam khat a kapass in ham ham a kai le, Sabongbung College dungpo va khun kai jing ting, scholarship akimu popo le ati in. Ati jong chu apha hi chu kati nai le. Exam ahin pe ai le, matric a chun first in ahung tai. Ahile chuphat chun ama jong alunggel chu ahung sang deu in. Aban kajop ding a kai le, science kalah ding ahi, anti le jin ahile. Mi vaichate kihi chun income neilou, income nilhah ni akihol thu kihin, belei kalhou uvin. A unu toh kakitho lhon in, tupheng kamet lhon a, lou kakal lhon a, belei kalho lhon le. Anah nah le chu kum khat le hin, 1000, 2000 kichon nah nah ahi. Hiti chun hinkho hung kimang in. Ahile belei kilho jong chu, vangset kum le lung ngen ne jou imacha kila kit lou ahi. Ahin, a unu toh kakitho in, ama lekha simna ding chun, anaonu jong hi kit ahin, amani lekha simna ding chun, jingpi le kakitho jiuvin, an hi nilhah le kakihou ma hon uvin, meilhei chang kah uvin. Philvah chem a kikondoh a, ichang a ne ding mun chu kidel a, hita chu chang kia na sum kilo cho chu, a tuition fee ding, admission fee ding tata chu, genthei tah sum hung kihol ahin. Mi toh dada, lou a hah lai lai chu kia na, ta chu sum kan lo hon a, hung kihou kha ahi. Matric hung pass in jong hin, sum le pai lam poi. Churachandpur, ahilou le, anite ho, apate ho koma, sum kaga thum jin, amaho anei kham kham in pe uvin. Hichea chu, kahung pension u ahin, ahile school hoilai na kei dam kati le, phai CC High School Secondary a kakei ding ahi ti le. Hiva chun, admission bolna ding form khu kaga la a kai le, hiche chu test vet ding ahi tiuvin, lekha pass na mark chun ve uvin le, alhing nai ti chu notice board nan tah uvin. Cha chu CC High School a khang kum ni 11, 12 a hiva khang kai. 12 an che hin aban akeina ding chu lungdon um kit ta. Ahin ama chun hiti na seiyin, doctor kajil nom e atin. Ahile a doctor ajilna ding chu amu lou lai vangin athu ho chu doctor ajil le iti ding ham katin. A u te apa te ho koma chu kahoulim a kai le, eiho mi vaichate doctor exam mun a ma jong le inkouvin kitho jong le jou pou te atiuvin. Tua chun kalung akham pen tan, ahivangin la, ipi jongle, iti di tam kakiti na le, DM a khun agache nai le, admission bol ding chu kahin sei ati, asum le siki jong ampon. Ahile, agriculture langa BSc simna ding chun exam abol ahile, waiting list in ahung in. Ahile, keiho jong hiche chu kadei jo ahi. Ahile, waiting list chu seithei tapon. Kichang jou lou ding tai, kati uvin. Hiti chun kamu le, nikhat hi, Oja Pu Samkisur, Jangpokpi, ama hi, Oja Pu Parijat, MLA pa ahi, Agriculture Minister la tulai ahi, ama hi, Senjingthung a agavale le, ama result ho chu ahin ve le, waiting list ahin. Ahile waiting list a chu mi khat hin ana la tapon ahile. Ahile second a chu Letngam ama hi, a mark sheet chu waiting list a um jeh chun, hiche chu agamu in, Oja Pu Samkisur chun. Hiva chu, Oja ho dang ho chun, mi chu um het thei khat hi, akihol got u ahin. Oja Pu Samkisur chu hiche chu amu phat in, ama hi Urangpat a um, chujongle, a school kaina jong Emmanuel School Jangpokpi ahin, kajol kagol chate kakihetpi, kacha kanaote ahi, ama hi hetlou a theilou ding, ti ama chu hapen na jal chun, hiva chun, mi chom jong heng tapon ahile ama chun, thu in hil uvin kin tah hung hen, tuni atin Phaileng a chu gache ahile. Senapati la thil jakai kakisuhtup in, waiting list a konin nalut thei tai, atin. Cha chu ahin bol a, cha chu Iroisemba hi BSc Agri sim dinga chu hung umdoh thei ahi. Hiche hi Oja Pu Samkisur, ama panpina jal, kithopina jal ti ding ahi. Hiche chu ahin, ahin, BSc Agri lutna ding chu admission jong kanei kit pouvin. So, admit bolna ding chu kanei lou phat na chun kalung adong in. Lamka langa, inko ho, u le naote ho, anite ho, gangte ho koma chun kache in, siki ana chu in donkhompi uvin. Hicha chu admit kahin bol uva. Hile khosunga u le nao ho, tua umlou vangin, Helam, Oipi Helam jong chun, sumpa in, in pe in, u le nao dang dang hon in pe uvin, hicho chu kahin suhkhom khom uva, admission chu kahin bol uva, Iroisemba khu, kum li tabang asim ahi, BSc Agri chu. Kum thum asim uvin, kum khat chu practical test atiuvin, kum khat chu hiti chun, natohna namang uvin, kum thum chu lekha simna namang uvin. Uva BSc Agri ahin chai chun, chujouva chun, kakihou lhonin, BSc Agri chai meimei jin service um ponte hepa ti kit in le, kalung adong cheh kit tai. Ahile, ache nasim seh seh bon lungdong a, aban iti ding ta kati. Kei jong, ahivang kilou hinte, Pathen koma thum hung te, aman ingaitopi lou le hon. Master khat simna ding chu, BSc Agri ikoma, amel laicha bon. Akithat lel kei a le, master khat hin simna ding chu, hoilanga sum kila hoila pai kila ding ham. Sum hol hol lou jong hi, kagenthei tan kati le. Ipi jongle Pathen koma tao dingin, Pathen in lampi gelpeh tante kakiti lhonin. Ahile hoilai a nasim ding ham kati le. Kagel dan in Hyderabad na sim ing kati. Hyderabad hi apha e ati ve, ati. Ahile kalunggim lai tah chun aman jong exam ahin bol kit in, master simna ding. Chu exam ahin bol uva le, JRF atiuvin. Hiche chu ahin mu, hiche, hepa hiche kamu te, master hi kasim teitei ding tai, ati. Ahile, master hi kasim ding hin government in scholarship eipeh ding ahi. Ahinla, semester khat hi eiho ipen diu ahi, ati. Semester khat na chu ijat lut ding ham, 30,000 ho tabang ihol diu ahi, ati. Ahile 30,000 chu kahin hol kit uva le ameina ding kathei pon ahin. U le nao ho chu, Lamka lang hoilang lang kakhom in, cha kaom in, napan nakham kham hung pang uvin, upai kanei tapoi kati le amaho chun, abang in 3,000 thum chu ling khat in ahin pe uvin. Hiche 3,000 noiya chun ajo kham kham hin pe lou jong aum kit in. Ahin hichea chun alhinglel se chu, Hilanga u le nao, kachanu loipa, Boilenpa Seimang in phabep khat apodoh in, 10000 val apodoh in, chule Lamkhomang kanaopa in 15000 apodoh in. Chu chu kan suhtutu a kale 30000 chu kan lhin u. Hicha chu Hyderabad chu ajot ahi. Hiche kapeh u kel chun kum 2 Hyderabad na MSc asimin, hiva chun sum jong kathot chom tapoi, alahna ding kahet lou jeh chun. Ahivang alen lhahna dinga, semester khat dinga sum kagonpeh u chu, achei tokah chu kangen cheu. Aman government a scholarship akilah a, MSc gei chu anchei ahi. Hiche anchei chei le, achei chun, a service la kimo mu thei pon iti ding tam, ati. Ima khat beh um thei lou ham kati le. Ahin, bank a hin, keiho ka campus a hin, ahung hol jiuvin. Bank a ding chun ahung hol jiuvin. Achuti le va ding chun, ven lang, ahi thei ding ahile, bank a ding chun kigo tan kati le. Achuti ding tante ti. Ati chun, MSc Agri achei chun, bank a, Bank of Baroda a chun kum 1 le keh tabang atongin. Ale, kum 2 lhing lou a dalha, a bank dalha ma le, liuna nei ding. Dangka lakh ijat ham khat liu ding ahi ati ve. Chuta na dalha thei popo le khoh ahi. Hiti chun tongin lang natohna lo ho chun kikahsah in lang hitan kati nai. Ale va chun bank a natoh toh ta, agriculture langa scientist hi exam kabol e tin. Ale iti kah chu lekha nasim a exam nabol thei dem kati. Ka on kah kah, office a kache kah, ahilou le office a kahung lhun kah kah le ol sim sim ing ting, petang kate tin. Hiti chun akimangcha in, exam chun bol in ahile, atua atu, scientist, agriculture scientist hi, hiche hi anmu ahin. Hiche ajih masang chun, kagol ho koma kasei le, bank natoh hibanga ha a, hibanga china. Hiche va, lekha le nasim man pon, hiche khu najih a iti na pass thei dem iti ve ati. Ahijongle, ahivang kilou dem. Pathen phasah sah me jin tin, bol thei chu chu bol tang kati le. Ama jong chu chun jih nai le. Hiche bank a toh lai tah chu, tua atoh, scientist hi anmu ahi. Anmu chun, hiva June an bol ding kon tah hin. Ama jong bank a dalha. Scientist langa June abol ding kon tah hin anu hung thi in ahile. Hiva chun phat chomkhat kaboi uvin, ahin Pathen lungsetna jal chun, sum le pai hi api jongle ama, scientist a June ding kona chun, government in jong themkhat ahin pe thei in. Hiva chun kahung pensa thei in ahile. Tua atoh agriculture scientist hi anmu ahin. Hiva chun Shillong headquarter la chun June an bol in. Vapet chun, na an tong in. Ahin, 2018 kum chun, kum 2018 kum chun, naji nei thei te, sot sot le vai inte kati uvin, numei khat chu hung kihol in, tua aloinu, CC Chinneilam hitoh hung kigom hon ahi, tuni chan a hi, hinkho ta kaman khom u ahi. Lhagao lam hinkho ahin, keima hinkho kiman dan chu ahile. Mi banga, Bible them jong he jong kahipon, ahin, kei hin, chule insung hihen lang hoilai hijongle, Pathen kahou dan chu ahile, miho hin, insunga maicham ana sem jiuvin, hiti chu atamjo akikhou kha ahi. Kei hi insunga maicham lang ti jong chu kana ha hethem poi. Ahin, kei le kei hi, thinglhang natong a kihi jeh chun lunghel kahe in kei hi. Ni so jongle kalung ahel, ni lhum jongle kalung ahel, go juh jongle kalung ahel, kho phet jongle, phelbi jongle kalung ahel, lunghel kahe in. Ajeh chu ana kicha get behseh jeh chun. Kaneo laiya, kapi ho, kani ho toh, kahinkho man ho chu kagel jin le kalung ahel jin. Kalung ahel phat le hin, Kei hi atamjo hin, taona kiti hi i kalo am kati le, gamnoiya atamjo hi hinkho kamang in kahi. Thinglhang chen la chu lou a kakon jongle, sun thip mai phat le, hoilai ham khat athip lai kavet na, taona kamang ji. Chujongle, akham kham a gamleng jong kana bol jin, gamleng a kache phat jongle, molsang lhangsang kiti ho kato phat le, kavet ji a, mun thip lai khen a chu taona kamang ji. Kahinkho man hi taona hi maicham hi, thingnoi songnoi a tamjo kamun ahi. Ajeh chu in a maicham kasem a, ka iti jong khu kahina behseh lou, kajachat tabang ham, akiphalam kahim. In a hi maicham sem tau ti, ti ding jong khu, chomkhat jeh chu Bible jong akihet lou jeh chun taona insung maicham hi numei kin hi me katin, kaloinu chu kangen sin. Abol le men ding, abol lou le men lou ding. Akimen jongle kalung jong alut be poi. Jachat tabang khat, phalam tabang khat khun kanim jin. Ahin tuni chan geiya kahinkho man vang chu ahile, gamnoi thingnoi a hi hinkho kaman ahi. Ajeh chu, mi tampi jong kipon, gamnoi thingnoi kaphah teng le mun thip lai khat kavet na, dilsu a taona hinkho hi tuni chan a kakiman chah ding chu ahi. Insunga chu, ngelhangpin vei khat vei ni bol le pha jin, abang le akikim lou phat akikina jin, abang le akikilungnop mo jin. Hijeh chun kei hi gamnoi a lou lou mi kahi jeh chun, gam a che hat kahi jeh chun, gamnoi thingnoi a hin taona kalha men in kahi. Pathen lungset khat na chu, in a hi, mihem in ingeichat chu Pathen koma hi, mi abang khat chun kitao tao jongle ipi jong kana ti jong chu sei jin, ahivang kei chun kalung hi, kalunggel khat chu asom aja hijongle, sei sei khat, tao tao khat chu hinkho kana mang in. Hiti ho jeh a jong chu Pathen in chanpha eipeh ding ham tin jong kagel e, kakingaito dan in. Ajeh chu in a hi, mi khat dinga jong, thil khat dinga itao behseh phat le, mi ho jong chim jin. Ahi, kei chu vang chu hiti chu kahi pon. Kangaito khat chu, kum ijat jongle tao tao ding khat kon hinkho kamang ding kahi le. Gamnoi thingnoi a hin, in chenna ding hen lang, lou chenna ding hen lang, lekha sim chungchang hijongle. Hiti chun, gamnoi thingnoi, molsang lhangsang hi, taonan kana ha men e ti chu kasei nom ahi. Ajeh chu, in a jong ha men a men le pha nai, ahivangin, subject khat in sei sei phat le mi ho achim jin abang tohna nanei jin ahile. Koiman ahet lou beh. Vei 10 kitao jongle khoh lou, vei 100, vei 1000 kitao jongle khoh lou ti hin, gamnoi thingnoi a hin, ajat sim lou in kana tao ve ti chu kasei nom e. Mipi ho katilkhouna nom chu ahile, mihem in a chun lhinna kinei poi mihem in. Pathen a jong lhinna kinei jou poi hijongle, eiman Pathen toh kijopmatna khat chu lha lou ding ahi ti kasei nom ahi. Ajeh chu kalhahsamna tampi aume. Tahsan ilhah ding na jong tampi aume. Ahivangin, Pakai koma ikilhanna, ipengthahna ikilhanna chu, hiche chun ipui ji hen in ahi. Hiche chu kahin geldoh teng le, Pathen koma chun kara kacham louvin, taona kamang jin. Kalunggim phat jongle, kapengthahna nikho chu kamelchih jingin. Kadammo kum, kaveiseh kum jongle kamelchih jingin. Ahin, Pathen koma mihem in ithum hi akichang pon ahi. Ithum lou jong kichang ahi. Ajeh chu kei hin, keima midang vang kahepon. Keima hinkhoa taona kahin manna hin, damtheina ding kadei in kataovin kahi. Ahivang damtheina ding kadei a kataona chu Pathen in eipe pon ahi. Dammona joh eipe ahi. Pakai in eidamsah kati ahi. Ajeh chu mi veise kahi kei jong. Kana dammo in, tao theilou in kana um in kahi. Ajeh chu dilsu a taona kiti khu bol theilou kahi tan kahi. Ajeh chu kakun lhah kah le kaluchang chu nem theilou. Abang le kaimut jongle kalungvai a kithou theilou. Ahi, hiche dammo khat chu kanei jin. Hiche laitah chun taona kangaichat nai vangin katao thei tapon. Ahin kadongman in, lampi a hin mi mulou kah lampi kajot phat le kadinmun a taona kana man ji ahi. Pakai katia, kadei kangei chu Pathen koma damna ding kathum a, kadei kangei chu kathum a, lamjot le tao hi kana kop ji ahi ne. Chuphat le chun hitia chu taona kachei ji ahi. Ahin, ajeh chu dilsung ding taoving kati le kahi thei tapon kahi. Kaga dilsuh le kalungvai a lengmang ding, ikipei mang jel khu bang ji ahi ne. Hijeh chun damna dinga kataona chu kadinmun a, gamnoi thingnoi a kalamjot puma kana tao jin kahi, hiche hinkho chu kana mangin. Ahin, damtheina ding kaha thum in ahivang kadam pon kahi. Ahinla, kakigel in kahile, Pathen koma damna dinga kingaicha kitao a isanpeh lou, dammona joh ipepe jing kati. Ahin kagel gel a kahile, kei hi natong mi kahin, mi vaicha mi genthei mi chu ga kihi chun, sum muna ding bou kaha gel in. Ahin, kana ha gel pen chu adang ahipon ahi. Kanja lei lho ding, kani lei lho ding, itile kanja lei kilhou thei in, tamtah a kile thei, itile kani lei kilhou thei nam ti hin, kalung ana lut in. Ahin hiche kanja lei, kani lei ho chu abol ji kathei pon. Ahin, kang dammo kit phat in kanja nam le kani nam hi kaja thei kit tapon. Ahin Pathen in kataona san lou hi ajeh khen um inte katin, kagel in. Ahin tun kagel gel a kahile, hitabang sum le pai muna ding kingaicha, damna kingaicha Pathen in eipeh lou katin, kalungthim in Pathen in eidon lou hitante katin kagel in. Ahin tun kagel gel a kahile, ani dam ming lang hilang kei hi, adang a kam lou ding ahi, kani lei a kam ding. Kahinkho jong kani lei a kichai ding, kanja lei a kichai ding kahi. Adang a thi pong kati, dam popo lang, kanja lei boh a kathi ding ham, kani lei boh a kathi ding ahi. Tun jong kani lei boh a thi lou jong atam in, hiche khu kato ding ahi. Ahivang kadammo hi Pathen in, chipha dam hen lang hile, kanja le kani lei a cheng ding. Pathen jong geldoh talou ding, apenthahna jong geldoh talou ding. Chule Pathen lam jong ha suhmil ding. Kanja le kani bou sum lei a hi ahinkho men, ahinkho kichai ding tai ti hi ahet jeh ahi. Idammo sah ahi ti hi. Lunglhaiset a kaum ahi tuni chan ahi. Kani dammo hi Pathen in eipeh hi ajeh, inei a eipeh hi. Kahing lam sumil inte, ati jeh a chu idammo sah ahi ti hin kagel in. Ahin, akhel in Pathen in, kanja lei le, kanja lei le kani lei bolkhel in, dammo behseh jongle kachapa chunga phatthei eipeh e, ti hi kasei nom ahi. Hichu mipite ho dinga kasei nom chu. Itao a Pathen asan lou jong hi Pathen in iding khat, imakho thil khat agong e ti hi. Kinep lel lou ding ahi ti kasei nom ahi. Kei chu kani lei ni bol leng lang, kanja lei ni bol leng. Kachate ho jong hilou a kakeidoh ding. Natong mi kahi a chu tha kahom tho ding. Kachapa jong lekha jong asimdoh lou mei thei ahi. Ahin imacha ana kibol lou jeh a chu. Kanja lei, kani lei kabol lou jeh a chu, kachate jong hilou a, kanja lei, kani lei a kapuidoh kha lou. Hiche jeh a chu ol ol a hin sim sim le, tua kachapa hin lolhinna nei hi. Kani lei lho ni pang le ama jong kani lei lho ding, kavangset le neh jong nehdoh lou, anehdoh mei thei kit ahi nalai in hi. Hichun Pathen in kataona sanna lou hi, aphalam khat in eisanpeh in, kachapa chunga phatthei eibohpeh e, ti hi kasei nom ahi.